Khowaio boronjani phai masa oro norokno protinidhi khai tongo. Belai mane bwkha dukho nango. Khowaio khe mwtwi hai chini mane jogyo borok kwrwi kha da. Chini Khowaio jogyo borok kwrwi da MLA wngnani. Ramchandra khe jogyo borok tongna bole na? Toto. O Ramchandra Ghat ni borok, chini o Amprani borok se mukhyamantri chai thangna bole na? Khowai ni borok hwnkha belai sinijago sikkito. Khowai ni borok rok hai sinijago jono sini, sijak nukjak bwrwi kaham, chwla kaham ni sinijago sara Tripura o. Chini Khowaio bwrwi bo ekdom naithok naithok ma. Chini Khowai hwnkhe nam kora se sara Tripura o. Boi chwngno musugo. Boroni phai se oro Mwsabura pho, Mwsabura ang le nusungya kho Mwsabura. Bwtwi Mwsabura jani. Mwsabura pho. Miya horo tini hoboti program khaina naima se. Joto flag putar bai, joto no puisa bai, ngo bai. Rajniti khaina khe nini simi da odhikar. Chini khe odhikar kwrwi kha Mwsabura. Ha? Rajniti khaina khe chini odhikar kwrwi kha da? Mwsabura, nini bua tei koni kok no tongmani, morma se srap khe swbai khibna khe. Phiyok ya. Bwskango o Mwsabura ni sai, teibo saka o nini dabra no tubui phaikha o Prosenjit no. Boi malai phidi no. Mwsabura, Mwsabura, malai phaidi nini Mwsabura, nini dabra Mwsabura bai tebo, nini sai tebo dabra Prosenjit bai malai phaidi. Phunukha nungno tabo. Bwskango sudu somoi romekha. ADC o chwngno phainai. ADC o chwngno phainai. Kebo kok narwk maya. Mwtwikha plek kitarwi bumui tongwi sikriwi. Borokni bwkhano akok da narwk man maya. Kebo narwk maya. Chini hamkrai nango. Chini bwsa bwtwini hamkrai nango. Chini nijasoni hamkrai nango. Je hamkrai na kasunai, bo chini sotru. Chini hamkrai nango. Chwng sorkar phaimani pore norok nukho no je thana khaini kha. Tarpore o jaga Eklobya khaini kha, Eklobya sulu. ADC o je rang rohormani, ang rang rohoro, ang. Football mat khainani, sports school khainani, sports school khainani tabo jaga ni nari maya, naituk lai maya borok. ADC joto rang rohormani hisab rimaya kho tabo. Hisab rimaya. Chini borok ni bagwi rang rohoro. Borok hwnkhe amut pramut khaio. ADC ni kaisa norok lama kaisa kaham da mankha sala. ADC ni twi da mankha. ADC ni school kaham da mankha. ADC o kaisa nok da mankha. Kuno rimaya. Chakri kaisa ri da mankha. Rimaya. Sub zonal officer tlangna hwnmani borok 17,000 moton cherarok, bekar cherarok apply khaikha. Apply khaikha. Prai 4 koti rang, 3-4 koti rang mankha borok, o cherarok apply khaimani rang. Bwswk kwrwi bwsani bororok rubber phalwi, tok phalwi, pun phalwi, kwrwi bwsani borok cherairok apply khaimani o chakri borok ni singdi borok. Ekta chakri rimaliya, IPFT ra tobo 300-400 master chakri rimankha. Kaisa phano chakri rimaya borok. Sudu Tiprasa, Tiprasa hwnwi mokolni muktwi khiklaiwi chwngno kap kabwi phunugwi chini raja Maharaj thansa, thansa hwnwi sawi chini vote nawi 5 bosor kuno khailangya. Sudu chwngno thokok kasa khatani tongkhe phunukto. Ekta chakri rimaya, mungsa rimaya, kuno rimaya. Tabuk khe vote gana kisa phaikha ble. Tabuk khe kuchuk rok kisa ritaro, tamo rok kisa ritaro. Musuk 5 bosor khe kuno khailangya khatani tongkhe phunukto. Kuno khailangya thokok suma chwngno. Chwng tei thokok jakliya. Chini borok chwng tei thokokjakliya, chwng khai kisisa maya gwnang, Tiprasa khe maya gwnang. Oh, Maharaj kapkha hwnwi jotono ribaikha jotono. Bono phaidi waisa ri nailaiya hwnwi. Rohorbaikha nang no. Tamo mankha sadi. Ma da mankha sadi, nini bwsa bwtwi chakri da mankha sadi. Kuno maya ri maya. Ancholik dol gothon mani simi tabuk porjonto Tiprasani durbhagyo. Ancholik dol no bo ekdom thapla chari rikha, khotom khai rikha, ses khai rikha. Bo saya diba, kun puila jati, ulo party, Tiprasa, Tiprasa, thansa. Chwng bo Tiprasa no sao, Tiprasa, Tiprasa. Tabuk khe khosai gwnang si Tiprasa bo. Wansa bo Tiprasa bo. Mugli ba Tiprasa si bo. Bwskang ang mwnwi na muchungmani. Thuruksa masa se waisa khosai kolok khayai. Tupi thumsa se waisa chwng Tiprasa thansa mannai sai tongo. O! Lachimani pa, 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 pa. Tei chwng bwswk thokokjak sinai. Ha? O khosai kolok porjonto bahai khe Tiprasa wngkha bo. Ha? Khosai kolok se Tiprasa bo bo. Bo aphuru bason sai tongo, chwng Tiprasa thansa mansinai hwnwi. O lachimani. Tabuk khai chwngno dongso khaikha. Mwswk din. IPFT o 100% chini borok. INPT o 100% chini borok. Masa wansa kwrwi, thuruksa kwrwi, muli kwrwi. Jara ancholik khainai thik da tong, thik da tong. Ani buma bupha takhuk bukhuk borok to saimano ancholik khaijak. Ancholik party o masa ano borok dophani kwrwi. Tabuk bo phaimani pore. Chini Motha jormo grohon mani pore. Thuruksa, wansa, mugli, chakma, joto ses. Ancholik party kwrwi kha. Tabuk nungnai thansa paikha. Tabuk nungnai North East be one, North East is thansa da. Tei koyek din ni pore khai tamjani hinse no. Concrete decision si kwrwi. Chini durbhagyo khajani tabuk tei bukhuk song. Abaino ta thokokjak bai sidi. Biyang ni phaiwi oro rajani mwkhang nawi bachawi o mwsa bura pass khaikha 2028 o mani jawab marinai se. Rinai da chwng, rinai da chwng. Bono khali ma khainai, bini o kongni kongtham bua tongmani, mono trap khe swbai ma khainai se. Mwsa bura, mwsa bura. Belai mokolni mukti kwlaio. Master masa Gopal Debbarma. Gwngraini, Gwngraini. Master Gopal Debbarma Gwngraini. Jat Kailaibari-ni dino. Ekdom tini hai Kailaibari-ni dino. Tini no ani Kailaibari, mane Gopal Debbarma Kailaibari. O dino se bono nokni tisawi naharwi bono kwthar khe. Gopal, muitu norok tongni Gopal Debbarma. Gwngraini jat Kailaibari-ni dino Gopal no twlangwi nokni bwtharkha, ei je mwsa bura, mwsa bura. Bwswkni bwsai kwmakha, bukhukjwk kwmakha, bupha kwmakha, takhuk kwmakha. Ta pokdi norok, o mwsa bura no ta pokdi. Ta pokdi. Tini o Gopalni nokni bororok kuno dino kok pokna sala. Je kaijaknai bwrwi kok pokna sala. Kaijakmani dino, ekdom Kailaibari dino, bono nokni tisawi naharwi bwtharo. Nok gana bwtharo, nok gana bwtharo Gopal. Bo se desh ni samung tangnai bo. Ha? Bo se desh ni samung tangnai bo, khajani tabuk tei bukhuk song. Chwng jawab marinai. O mwsa burano jawab marinai. Chini Khowai no bo hai upojukto gila ma tongo. Gila ma tongo. Gila ma tongo. MLA upojukto khe chini Khowai o kwrwi da? Ha? Chini lachima sisa. Oino jagani phaiwi bachawi MLA wngkha khai. Chini Khowai ni bagwi chwng belai lojjito. Chwng belai lachima sisa. Bo desh ni phaiwi bo jaga bachawi MLA. Ha? Belai chwng lachima sisa khlai omo. O Ramchandra Ghat ni bagwi tei chwng ang bo niji Khowai ni cherai. Belai lachima sisa khlai. Chini Khowai o sikkito ni har bo mwswk kwbang, gwnang ni har bo mwswk no kwbang. Kaisa samani bwrwi kaham bo mwswk no kwbang chwngno bui sara Tripura o jotono sino Khowai hwnkhe jotono sino chwngno. Khowai hwnkhe chwngno jotono sino. Abaini bagwino bwskango norok ready tongdi. 2028 o bono uroni ma kharinai. O Bidhan Sabha ni ma kharinai. Norok ready tongdi. Bwskango agokdi, chwng tongo, Mohan Tongmukhi tongo, Professor Doctor Manik Saha tongo, Bikash Debbarma tongo, chini agokdi, bwskango 15 mas ni pore ADC nirbachon, o nirbachon chwng chwngno phainai, chwngno phainai. ADC phaima pore chwng chakri rinai. ADC jotono ani phano application khaikhe kai, norokno bwrwi rokno rignai tat ni bagwi ang tat bo sanction khainai tat. Tat, ri tangna jodi norok rwkhai, ri tangna tat bo ang rinai norokno. Joto bwrwi rokno ang tat rinai. Tat bo rinai, khwtwng bo rinai, tat swrwngmani beton bo rinai. Sudu list ridi norok ano ek duiso bwrwi rok list ridi. Ang o baijal bani nang khai thungnai norok no bwrwi rok no. Tiprasa hamkrai ni bagwi chwng jebebe samung tang tongo. Anchalik party bono khaimaya. Khaija khai chwng national party BJP no khainai. Chini Delhi bo chini Narendra Modi tongo, Tripura bo chwng tongo, Tiprasani bagwi je hamkrai nangmani ang tongo, Tiprasani hamkrai khainai. O Mwsagura kuno khaimaya. Kuno khaimaya borok. Kuno khaimaya. Sudu hamkrai ni borok kasunai simi se. Miya chwng borok meeting khaina mase tini o jaga meeting khaina mase horo phaiwi flag rok jotono khitar baiwi. O Baijalbari khe buphani jaga damo. Baijalbari khe buphani jaga damo. Rajniti khaina odhikar jotoni tongo. Jotoni party, joto party ni odhikar tongo. Chwng bai challenge ta khaidi. Chwng bai challenge ta khaidi. Bwskangni ADC election o norok nukmano. Aboni tei bisi kok salia thangani takhuk tei bukhuk. Bwskango chwng ma gok lainai, chwng tei thokokjakliya, emotion phunuk phunugwi, mokolni muktwi khiklai khiklaiwi, o Tiprasa, o Tiprasa, thansa, thansa hwnmani, tabuk abo thansa ni norok nukna. Thansa tamno thansa hinma rok nukha tabuk. Khosai gwnang bo thansa Tiprasa, Mugli sabo Tiprasa, Wansa bo Tiprasa, norok thokokmani nukha norok. Ta thokokjak bai se mamai no. Ta thokokjak bai sidi. Ta thokokjak bai sidi. Ang koyo ani buma songno, ani bupha songno ang koyo. Ta thokokjak bai sidi. Chwng Tiprasa hwnkhe mokolni muktwi kisa nukbaino chwng maya gwnang, maya gwnangni bagwino chwng thwiyo. Chwng ma bujinai. Sabo bai thangna khe chini labo manwng chwng ma bujinai. Bo party chwngno riman ma chwng ma bujinai. Bo party tongkha ani bwsa chakri mannai ma bujinai. Borok bai tongwi chwngno chakri bo maya, nini bobisot maya, kunu khai maya. ADC phaima pore chwng ADC o chwng chakri rinai. Borok chakri kaisa phano rilak maya. TTC no khainai, TTC khainai chwng. 50 ta seat chwng khainai. Khumulwng no chwng, Khumulwng no tabuk Khumulwng tongmani, Khumulwng no Khumulwng khainai, দ্বিতীয় Agartala chwng khainai, দ্বিতীয় Agartala Khumulwng no, দ্বিতীয় Agartala khainai. Khumulwng tabuk kuno kwrwi, sari bang thangnai di, light jotono kwrwi, jotono kwrwi. Khumulwng chwng phaimani pore, Khumulwng no asol Khumulwng khai phunuknai se. Asol Khumulwng khai phunuknai, tabuk Khumulwng sulung si. Je rang romani jotono chai khibaio, hisab rimaya, gari kaham kaham paio. O London o thango, America thango, Switzerland thango, Thailand o thango, je rang bai guri laio. Nini rang, ani rang. Kwrwi bwsarok, kwrwi borok rokni rang bai borok Thailand thangmani. Aboni bagwi ta thokokjak sini, belai belai hambai. Joto buma bupha chwngno tini phaimani bagwi jotono hambai, jotono khulumkha. Tiprasa dopha ayuk lokthung, chini o Baijalni borok, Baijalbari borok ayuk lokthung, Ramchandra Ghat borok rok tebo kwchwng. Khachangwi tongthung hwnwi ani kokrokno lekha jotono hambai. BJP zindabad, Narendra Modi zindabad, Professor Doctor Manik Saha zindabad.